Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sigoe treuk lôn tujukan kepada Putra Adi Aceh Dua. Jadi maksud droeneuh neupeugah meunoe bék ôk-ôk lam FB. Nyang ôk-ôk kamoe peue droeneuh. Maksud droeneuh kiban Aceh Merdeka. Meunyoe ureuëng droeneuh jeuet neucok Aceh Merdeka, neujak laju. Kiban cara keuneuk cok? Neujak laju keudeh u Jakarta, neujak lakée. Ya. Oh hai jok cara gét-gét, kadang na beudé ureuëng droeneuh. Neuba beudé-beudé untuk persiapan neuprang Indonesia. Soe han merdeka, banmandum merdeka. Lôn that galak nyoe item merdeka Aceh nyoe. Gét that galak aku. Ha. Karena kon lôn sép nyang mangat, bansa Aceh sép nyang mangat. Tapi kiban cara droeneuh cok? Karena watée lôn nilai meunoe salah, meudeh salah. Ureuëng droe hana neuteupeue bahwa KPA nyoe ka lheueh dijok sepakat untuk kompromi secara damai, baik pun DPR-DPR dari Partai Aceh. Ha, mungkin partai laén item, walaupun na partai lokal. Talakée sit beuitem, beumeusaboh partai lokal. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah. Ya. Jadi maksud dan tujuan droeneuh neupeugah meunoe salah, meudeh salah, béklah neuprovokasi rakyat Aceh. Kita sudah cinta damai, kita tidak punya lagi senjata, bro. Kita tidak punya lagi senjata kita, bro. Takab asa toko tiga. Ya. Jadi, hana lé senjata. Ma meunyoe ureuëng droeneuh na senjata, jeuet neulakée Aceh Merdeka, neujak laju keudeh u Jakarta, bak pemerintah Republik Indonesia. Jadi, bék provokasi bansa Aceh. Béklah neuprovokasi, béklah peugét meunoe peugét meudeh. Ha? Ka ék, meunyoe lôn ék that kubaca. Ék that kubaca. Jadi harapan dari lôn, misal jih droeneuh dendam terhadap lôn dengan kata-kata lôn nyoe. Na dasar droeneuh dendam keu lôn, neujak ju bak lôn. Nyang meunan mantong. Inoe taperjelaskan, saling berhadapan teuk. Tamusyawarah. Nyan ban. Lôn yue kirém video nyoe bak droeneuh khusus. Ya. Jadi harapan lôn, bék provokasi rakyat Aceh. Ka ék kamoe baca. Meunyoe droeneuh han referendum, referendum tôb ju buku nyan hana lé nyan. Han sit MoU Helsinki peureulée droeneuh Aceh merdeka dari NKRI. Neujak cok ju kiban cara neujak cok. Kamoe restui, doa bak kamoe. Kamoe meujak cara cinta damai, kamoe tidak ingin pertumpahan darah terhadap bangsa yang tak berdosa. Salam hormat. Assalamualaikum. Saleuem merdeka keu bansa Aceh. Saleuem merdeka limong boh watée keu bansa Aceh tuwoe meunoe. Saleuem merdeka.